Wiecie, przykrodziliśmy się do teatru rozrywki, ja jest staro, to ja pamiętam, że sam był Dom Kultury Huty Kościuszko, a wedle mnie siedzi Darek Niebudek, który jak ja sobie obejrzała w internecie, jaki on ma dorobek, że on już sam przegrał 25 roków i to już było dawno temu, ról Tela. Tyle przegrał, wszystko przegrał. To ja aż nie wiem, o co się go spytać, ale słuchajcie, my są na śląskim kanale i my są na Śląsku. Pierwsze moje pytanie jest takie, jego rocznika nie zdradza, ale on jest a Kielc, a on go dał perfekt po naszemu i godej chopie, to coś nam godał przed tym. Czemu się tego nie nagrywali? No a to było Einfach, od Stynia, początku, einfach, to Kasia wszystko zawalała. Krawczyk odmył. Godej, jak żeście zakochał Przyjechałem na Śląsk. Skończyłem liceum w Kielcach, potem że jeszcze był rok w Krakowie, rok w Warszawie. Przyjechałem na Śląsk na 1 rok. Dostałem propozycję pracy w teatrze rozrywki w Chorzowie, genau zamka Kemyson. I no w tamtej starej części. I przyjechałem i rozpatrzę i mówię, to jest Łomygli, że jest w takim zakątku tego kraju, każdy się urodził, mojego kochanego Polski, co nic o tym nie wiem. I ludzie mają inne obyczaje, inne obrzędy, inny język, inna historia, inna kultura. To jest Łomygli. No nie wierzę. Jak? I oni nic nie wiem o tym Śląsku. I no to, co powiedzieli w telewizji, jak to w komunie go dali, nie? W komunie go dali, że tam 200% normy, towarzysz zjechał, przeciął wstęga, czarne złoto, huta. Jeszcze go dali, o 2 rzeczach go dali jeszcze w komunie. Ruch Chorzów i Górnik Zabrze. Ja mieszkała wedle ruchu. No wiem, Wajduki, no wiem. No, słuchaj, do dzisiaj uważam, że na przykład kupa kolegów stamtąd, nie? Grzesiu Kapica, Waldek Fornalik, no, ale to są takie wspomnienia z młodości, bo to było 89 rok, zdobyli Mistrzostwo Polskie. A nie wiem, czy wiecie, że Ernest Wilimowski, taki był piłkarz Ruchu Chorzów, taki futbaler, słuchajcie, co był fikserem, a strzelił tak bramki do 2 reprezentacji, a w polskiej reprezentacji, potem w niemieckiej, ale w polskiej reprezentacji w 19 albo 20 meczach strzelił 22 bramki. Takiej średniej to żaden nie ma, a już na pewno nie będzie taki Robert Lewandowski. Niż to idą na Śląsku. I no i co, przyszło żeś do sklepu i co, żeś tam chciał kupić? No nie, no byłem zafascynowany, że ludzie inaczej gadają, nie? Przyszedł do sklepu i gadam, chciałem masło, a pani gadam, funt albo pół funta. A ja nie wiedział, co to jest funt, i także się zafascynował, że to po prostu dostałem pasji. Że zacząłem pisać te słówka, te wyrażenia, nie? Całkiem heft mam Witam wszystkich, jest godzina 16, zapraszam do sprawdzania mikroportów. Zaraz będę przezywać, wzywać mnie też. Słuchajcie, i pisałem w hefcie te wszystkie ausdruki, nie? Się uczyłem i na Ślązokie nie chcieli, żebym się uczył. Dali tego rolu wypadku. Ale ci nie ufali? Nie, nic. Nie chcieli mnie ani uczyć, ani nie chcieli ze mną gadać. Ale ja się chcę nauczyć gadać po waszemu. Wypadł tego rolu. No ale to moja pasja cały czas, wiesz, no, do dzisiaj studiuję to, wiesz, ten śląski język, wychwytuję różnice, bo inaczej się goda tutaj na przykład w Katowicach, inaczej jakaś tam w Zobrze Gliwice, nie? Inaczej jeszcze Wodzisław, inaczej Rybnik, Racibórz, Koszęcin, Olesno, Opole. Pochwal się, coś ty wygrał. Kajzaś. No jak się rozchodziło śląski język. Ja tam wyczytałam w internecie, żeś ty popłynął właśnie Ślązoków. No w castingu. Pochwal się. Wystartowałem w castingu na prowadzenie programów telewizji. No i wygrał ten casting. I potem żegnał ten dowód, a oni patrzą, nie wierzą. Urodzony w Kielcach, mieszkał w Sosnowcu. Ale pan musi mieć jakąś korzenie, rodzinę. Nie. To jak to jest? Ja się tego języka nauczył jak obcego języka. No trochę od ludzi, trochę od familii, nie, bo moja żona jest ze Śląska. Także już. A jak rodzina przyjmowała ciebie, bo wiesz, ja miałam męża górola, nie gorola, no górola, i on nie pojmował tego, my potem już tak przy trzeciej kolejce gadali o tych wspominkach, o tych gorolach, to on tego nie rozumiał. O co szło? Jak rodzina? Nie, moja w Kielcach? Nie, rodzina żony. A nie, to był pierwszy gorol w familii. Jak cię przyjęli? No powiem ci, to bo tak, przyjechałem na pierwszy obiad
i go, tam rolada, nie? Właściwie zrobiła rolada, nie? I mówię, Boże, jaki to jest pyszny zraz. A tyś go do rolada. Przepraszam, a z czego się robi taki zraz? Rolada. Czego? Ale pytam, aha, wołowina, tak, pyszne to jest w ogóle. No rewelacja, w ogóle niczego, nie, no czegoś takiego, że... Jak się nazywa ten zraz? Rolada. Ja mówię, przepraszam, bo pierwszy raz jem. A tyś tak odłoży bysztyk i go do... Moment, synek, nie jadłeś w życiu rolady? Mówię, nie, to coś ty jadł. Nie umiał uwierzyć, że ja rolada jem pierwszy raz, jak byłem tak 21 ludzi. Nie, kupa takich zdarzeń było fajnych, takich. O Zdrukówce mnie też uczył, albo koledzy, nie? To było kupa fajnych rzeczy. Ale na przykład pamiętam, jak przyprowadziła mnie moja ślubna, nie? Na pierwsze zolety takie oficjalne, żeby przedstawić ojcom, nie? Przyprowadziła mnie i Prowancogu, Binder, nie? No taki grzeczny synek przyjechał z tej Polski, nie? W końcu skończyłem szkołę z polskim, nie? No to takie rzeczy, nie? Ale cały czas byłem taki, nie? Słuchaj, i ktoś tak patrzył nieufnie, jak pojechał już, nie? To się pyta tak, słuchaj, a nie ma już fajnych synków na Śląsku, Gorola się musiała przychodzić. A to jeszcze nic. A potem mi do go to tak, a szczewiki też mu kozała wyglącować, nie? A on mówi, jak? Ja, Gorol i czyste szczewiki. Takie były przygody, słuchaj, jak już to wspomnę, 32 lata temu, nie? 37. Dobra, bo cię będą malować. Pierw powiedz, kogo ty sam grosz, bo to jest też zachęta dla naszych widzów. Słuchajcie, normalnie to, że jest Schauspieler, nie? Schauspieler, jak wszyscy wiedzą, to jest pokazywacz, że tłumaczę z niemieckiego, czyli gracz. Herec po czesku, a po polsku, tak jak w Anglii, w Ameryce, aktor. Jest aktorem i teraz pracuje w teatrze. Robię w teatrze, rozrywki w Chorzowie. W tym teatrze Kajrzek zaczął w ogóle swoje życie zawodowe na Śląsku, ale też no, jeszcze w innych teatrach, w Rzeszowie, nie? Ale też w Katowicach, w Andrzeja Dopierały, w Teatrze Bez Sceny. Jeden spektakl polecam szczególnie, to jest nazywa się Mąż mojej żony. I tam gram Ślązoka po śląsku. Ci, którzy byli, to już będą wiedzieć. A kto jeszcze nie był, to żeby mi to było ostatni raz. Stenia, ty siebie pomachaj tym palcem. Wyłażać nam mężu mojej żony. Nie, bo ja już robię. Widzicie, jak będzie się tłumaczyli. Czemu żeś nie była? No bo Riti. Godaj ofen, czemu żeś nie była? I to godaj ofen, kiedy będziesz? Dobra, to byda zaraz, ale ja już chodzę do roboty, no chłopie, doma muszę zarobić na Słuchajcie, przyjdźcie po świętach. Dobra. A grom jeszcze w Rzeszowie też spektakl, dodali, że ten mąż mojej żony gram w Teatrze w Chorzowie albo Andrzeja Dopierały, w Teatrze Bez Sceny w Katowicach, a tu w Teatrze Rozrywki w Chorzowie gram w 3 tytułach. Producenci, to jest fajny spektakl, wesoły, blank fajny, zapraszam. Drugi spektakl, który mogę polecić, jest Bulwar Zachodzącego Słońca. I trzeci, co dzisiaj gramy, prawie tam słyszycie te odgłosy, to są już próba mikroportów na scenie, to się nazywał Młody Frankenstein. Kupa zabawy, jak jeszcze żeście nie byli, to zapraszam serdecznie. I ty się z tym Frankensteinem. Nie, Frankenstein to jest Artur, co tu chodził. A ja gram, a nie powiem, bo i tak mnie nie poznacie. Jak mnie ktoś pozna, nie by to się... Chciałem weta zrobić, nie? Żeby mnie nie poznać, ale nie, bo by przegrał, może. Słuchajcie, zapraszam na Młodego Frankensteina do Teatru Rozrywki w Chorzowie. Jeszcze ostatnie pytanie. Dawaj. No i bardzo taką zapamiętano rola, kiedy sobie pomyślał, wow, to było to, co ja zawsze chciał. Stenia, powiem Ci tak. Ja już gram 32 lata. No, przeczytałem. Słuchaj, 32 lata, zagrałem chyba ze 80 premier. Ról było z tego takich ważnych 60. Słuchaj, i to jest jak dzieci. Nie idzie tego. Nie idzie dzieci, słuchaj, masz dzieci, nie umiesz powiedzieć, że ty kochasz bardziej, a ty mniej. Ale wiesz co, to jest piękne porównanie. Nie idzie powiedzieć, bo do każdego masz inne trochę podejście, No. ale każdy jest ważny i każda rola kosztuje krew, łzy i pot. Każda rola w teatrze. Jak chcesz być uważnym aktorem, chcesz być dobrym aktorem, to nie idzie prześledzony się po wierzchu. To musisz wejść w środka, to musi boleć. A jak boli, no to już jak cię to kosztuje ból, no to już musisz się z tym, to już się wiążesz z tym. I każda z tych ról była ważna. Nie wiem, no tak teraz, jak żeś mnie tak spytała, to mi się nasunęło jedno. Grałem kiedyś jeszcze w Teatrze Zagłębia w Sosnowcu, grałem Pana Jezusa w historii o chwalebnym zmartwychwstaniu Pańskim. Słuchaj,
to najważniejsza postać jako żegrał, nie? I to była super praca do dzisiaj, normalnie po plecach ile tym. I ludzie przychodzili, jeszcze my się razem modlili, siostry zakonne kiedyś, wiesz, przyszły na spektakl, cudnie, bo się razem modlili. Ale ja potrzebował 2 godziny po spektaklu, żeby dojść do siebie, żeby z teatru wyszedł Darek, nie Budek, a nie postać, nie? A nie Pan Jezus. Żeby, wiesz, bo to po prostu było do mnie, jest wierzący katolik, nie? To do mnie to jest niesamowite, zagrać tego Pana Jezusa, wiecie o co? No. To się chłopcy żartowali, gadali, Darek, jak żeś już zagrał Pana Jezusa, to ty już nic w życiu ważniejszego nie zagrasz, skończ karierę już. Patrz, a wszyscy marzą o Hamlecie. Nie, no już jest za stary na Hamleta, no. Obiecałeś nam jeszcze anegdota. Ja, Tak, zgoda, że to co to było? opowiesz anegdotę. To było po tym, jak cię twój teść uczył gadać poprawnie. Ja. A, to o tym. No. To o tym. Słuchajcie, no jak mnie to jeszcze do tego o tym moich doświadczeniach śląskich. Śląsk mnie fascynuje cały czas, słuchajcie. Cały czas szukam jakichś zwrotów, takich ausdruków, nie? Wyrażeń, co to już się nie goda od pokolenia. Ploblik. No, widzisz, na tym, zaraz wszystko ci mi napisze, zaraz się będę wszystko pisał. Na przykład ostatnio, że się pytał Ślązaków, czy wiecie jak jest ser po śląsku? Kejza, nie? No kejza, no. A jak jest twaróg po śląsku? My nie godamy słowa twardych, my godamy... Ser. Ser. No jest taka wodzie. No ja, No jest tak, ser. ser. No, moja synowo mi proponuje twarożek i zawsze myślę, co ona mi chce dać. Ale jest jeszcze taka anegdota, słuchajcie, a propos świąt, bo się zbliżają święta, nie? Że moja żona jest ze Śląska, ona już teraz nic nie goda po śląsku, no się wykludziła, wyglajzła się i no mówi po polsku. Ale z takiej fajnej śląskiej rodziny chodzi. Słuchajcie, i taka sytuacja, że ona przez parę lat się nie umiała nauczyć, jak się nazywają pierogi. Bo na Śląsku się nie jadło pierogi. No nie, my ja tego nie znam. Dopiero, mam tam 30-40 lat się je pierogi, Ja. kiedy się nie jadło. I ona, jak zawsze jak przejeżdżaliśmy z moich Kielc, nie? Z moich rodzinnych Kielc, z Gór Świętokrzyskich, bo jest zbój świętokrzyski z urodzenia. Jak my przyjeżdżali, to zawsze gadała, słuchajcie, my byli u teściowej i teściowa tam robiła takie super, Darek, jak się nazywają te kluski z farszem. Także to tak a propos świąt, nie? No mało czasu jest na tego gotka, bo ja zgadułem, mogę długo gadać. Słuchajcie, my richtig nie możemy pana Darka wstrzymywać, bo on już... Zarał pan. No ale dobra, Chyba Darka. mnie już przestała lubić. Tak, Dobra, normalnie by byli na tym, a teraz... bo ja ci psoja, a nie, że cię lubię, a ci Godę mi psoja. za jedno, proszę. No, więc Darek się musi iść posztrajchować, make-up sobie zrobić, to nie chodzi o gender i no o ta bina, nie, koło będzie występował. Także pięknie ci dziękujemy. Życzymy ci wesołych świąt, przyjdziemy na te wszystko, co nam reklamujesz, ale wy też Nie, bo wiecie, bo to jest też tak, że ludzie niektórzy kojarzą z tego, że pracowałem w telewizji, nie? Że robię w telewizji. Ja w telewizji robiłem no 2 lata, znaczy na etap jakby związany, bo tam parę lat, że robił w telewizji, ale w tej telewizji, to że robiłem no 2 lata, 7 lat już tam nie robię, a ludzie mnie jeszcze dość pamiętają i mnie kojarzą inne z telewizją. Ale 30 lat robię w teatrze. Jakbyście przyszli na ten, to przyjdzie się po spektaklu przywitać. Zapraszam. Dobra. Niech wam Pan Bóg błogosławi na święta wszystko. No też, mnie Niemcy, jak się żegnają ze mną, te moje grupy, to one mi zawsze padają coś bardzo pięknego, zwłaszcza z tych latów. Bleiben Sie bitte gesund. Pozostańcie Panie w zdrowiu. Oj, fajnie. I tego wam życzę. Z Bogiem. Tego ci życzę, Darku. Z Bogiem. Wszystkiego Widzieliście wszyscy, ja się z nim Kusioła, poznałam. jasne. Kusiołek, A niech wiedzą, co nas łączy. Nie wiedzą, co nas łączy. Dziękujemy bardzo. Ja jest z Hajdówków Wielkich, a mieszkam w Tychach. Koło hotelu Tychy. My mamy święto 1 To cały czas nagrywam. 1 listopada mamy święto, nie? Na Starych Tychach? Nie, wedle hotelu Tychy. A, wiem. No. Przy tym bramie Słońca. Ja. A ja mieszkam na Efie, wiesz? Jego nej, no patrz. 6 dobrze mieszkam. Na Efie jeden Rydla. Jeden blok. No, to mój hobby pochowany wedle Rydla. No. Dobra, to zaczynamy.